Co jest? Mąka już nagrywa? Nawet już nagrał i sobie poszedł. No kurwa, mów. Stary, jestem pojebany. Najlepsze gówno, jakie ćpałem od bitwy pod Cetynią. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, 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 prawa, lewa, prawa. Przeskakuje murek, wypierdalam. Yo, man! Siema, Topczan na rejonie. Całe życie. Siema, Baton, kopela. Krakowski Łazarz. Nasz przyjaciel Diego! Widzę, że bracia w formie. Mówią na mieście, że wypadłeś z obiegu. Może wypadłem, a może nie wypadłem. A? No co tam, kwiatuszku, nerwy opadły? Jo, miałem dzwonić, stary. To dzwoń do swojego Słowaka i powiedz, że jutro wbijamy z kilogramem świeżej mąki. Ja pierdolę, ty chyba nie... Potem koncert, a po weekendzie dogrywamy płytę na własnych warunkach. Kurwa, bang! Czary, mary, kurwa, bęc! Konfituru mi sam wozisz. Hopie, jak się znowu wpierdolisz w jakiś przypał. Dobra, nie płacz. Chodź, rozjebiemy coś! Ja to buja! Już jest okej. Jesteśmy razem. Tu nie ma między nami różnicy, kurwa, Boguś. Ta potrzeba przypału nie daje nam spokoju i ty to dobrze wiesz, dlatego mnie jeszcze stąd nie wypierdoliłeś. W końcu staniesz się tym, kim naprawdę jesteś. Nie chcę spać, nie chcę jeść, jestem głodny i zmęczony. Widzę cel i do niego